Dyn ni yma yn Sir Benfro heddiw, bwys Pelcom Inn, yn ffilmio helfa gynta helfa Sir Benfro, yr opening meet maen nhw'n galw fe, yn dilyn Wyn Morris, a dyn ni'n dilyn Wyn am rhaglen gyfan, a gan bod e'n feistr ar yr helfa yma, o'n i'n meddwl bod e'n stori werth i ddilyn, a mae'n dangos be mae'n neud efo'i geffylau ar adeg yma flwyddyn. Dyn ni'n dilyn David, Oliver, dydy o ddim wedi bod yn hela o'r blaen, felly mae hwn yn brofiad hollol newydd efo, a mae Wyn yn garedig iawn yn rhoi ceffyl iddo fo ymuno hefo nhw. Geiriau Wyn oedd dal yn sound, so dyna byddai'n trio wneud â pob o posib. Wel, ni'n gobeithio byddai'n iawn, ond dwi'n meddwl bod bach yn nerfus dag e. Mae'n isgis nabod e, a mae wedi cael whisky fach nawr, so falle byddai'n iawn. Whip and welly, dyna byddai'n wneud, whip and welly. Eitha her technegol hefyd, jyst o ran gallu dilyn rhywbeth sy'n symud yn eitha cyflym trwy cefn gwlad. Felly mae criw camera wedi mynd ar beicio quads, a maen nhw'n cael eu hebrwng o gwmpas o flaen yr helfa a gobeithio gallu dal shots o'n nhw wrth iddyn nhw fynd wrth eu taith, a hefyd gallu dal fyny efo Wyn a David. Dyn ni wedi bod yn lwcus iawn gyda'r gyfres, dyn ni wedi cael cyfranwyr a ceffylau gwych. Mae'r cyfranwyr yn egniol ac yn frwdfrydig dros ben. Maen nhw'n mwynhau gweithio efo ceffylau, maen nhw'n cael pleser rhwyl allan o weithio efo nhw, neu marchogaeth nhw, neu dangos nhw. A mae hynna'n dangos gobeithio. Wedyn, dyn ni wedi cael y fraint o gallu ffilmio ceffylau sy'n ennill mewn sioeau ac yn neud yn dda ofnadwy, a maen nhw'n cael bywydau da, sy'n ni'n feddwl.